Үтүө күнүнэн убаастабыллаах күндү ыалдьыттар, биир дойдулаахтарбыт, эһигини бастатан туран Нөмүгү нэһилиэгин ытык-мааны дьонун аатыттан бу кэлэн иһэр 2025 өһүрбэкки сылынан итии-истиҥник эҕэрдэлиибит. Кыра долгуйуу баар, бу маннык улахан сыанаҕа бастакыбын тахсабын. Ол курдук мин бүгүн эһиэхэ билсиһиннэриэхпин баҕарабын. Манна Адам Искрябин сиэнэ Юрий Дмитриевич кэлэн олорор. Баалыста туран көрдөр. Уонна Светлана Дмитриевна кинилэр биһи бочуоттаах ыалдьыттарбыт буолаллар. Оннотон Панкратий Дмитриевич доруобуйатынан хатаан кэлбэтэ. Оннотон бу дьон-сэргэ билэригэр мин бу Панкратий Дмитриевичка бу нэһилиэк дьонун аатыттан бу эһээтин аатын Адам Искрябини үйэтитэргэ күүс-көмө буолан бу улахан үлэни ыыппытыттан дьонум-сэргэм аатыттан эһиэхэ улахан махталбын тиэрдэбин. Уонна буоларын курдук бу Нөмүгү нэһилиэгэр бу биһи Адам Скрябиммит 125 сааһын көрсөргө бу ааһан эрэр 2021 сылы Адам Васильевич Скрябиҥҥа анаабыппыт уонна музыкаҕа диэн Оннортон бу сыл хаҥылыыта биһи нэһилиэкпит общественноһын кытта түмсэммит комиссия тэрийэн бу 2021 сылга общественнай үлэ хамсааһынын былааннарын ылынаммыт, сыал-сорук туруорунаммыт, араас таһымнаах, улахан таһымнаах тэрээһиннэрбитин барытын биир дойдулаахпытыгар Адам Искрябиҥҥэ анааммыт, араас таһым үрдүк таһаарыылаах тэрээһиннэри ыытан аастыбыт. Ол да буоллар бу биһиэхэ хамсык мэһэйдээбэт мэһэйдээбэтэр бу дьиэҕэ да олорон удаленно бу ыһыахпытын онлайн да ыытан тураммыт иистэнньэннэрбит талааннаах дьоннорбут ким тугу аһатыырынан бу эһи көрөргүтүгэр арааһынай паноннан кылынан диэн кыбытыгынан тигэн бу кылынан Дора Сидоровна ситим түмсүү оҥордо ыһыахха бу нэһилиэк дьонугар сэргэтигэр бэлэх оҥорбуттара ону таһынан Анна Дмитриевна бу кыбытыгынан тигэр бу иистэннэн далбар хотуттар эмиэ Адам Скрябиҥҥа анааннар панно оҥордулар ону таһынан бу нэһилиэкпит общественноһа кыттан бу Саха норуотун бу Адам Скрябин үйэтээҥҥи интеллигенциятын таҥаһын иккис тыынныырга эмиэ улахан үлэ оҥороннор күүс-көмө буоллулар. Ону таһынан бары долгуйа көрдүбүт бу Нөмүгү нэһилиэгин культуратын, культура түһүлгэтин иһинэн үлэлиир народнай театрдаахпыт Спартак Петрович Федотов аатынан Кинилэр бу сыанаҕа иккис төгүлүн улахан сыанаҕа кэлэн оонньоотулар Нөмүгү нэһилиэгин артыыстара. Онон мин долгуйан тураммын бу народный театр артыыстарыгар биир дойдулаахтарбар бэрт үчүгэй спектакли көрдөрбүккүтүгэр ис сүрэхпиттэн махтаныахпын баҕарабын. Онон биһиги буоларын курдук Адам Васильевич Скрябин бу нөмүгүлэр баарбыт тухары кини аата биһи биһи кинини өрө тута сылдьыахпыт. Ол курдук бу кэлэр сылга 2022 сылга уопсай бу депутаттар ылыныыларынан бюджет проегын ылыммыппыт. Онно кэлэр сылга бу нэһилиэк да туруорсуутунан бу Нөмүгүгэ кулууппут эргэ тымныы общественноспыт күүскэ үлэлиир, норуотка көрдөрөбүт. Иккис төгүлүн бу аҕа киһи бу Саха театрыгар кэлэн кыттар. Онон үлэлииллэрин көрдөрөллөр. Онон бу биһиги түгэнинэн туһанаммыт уонна бу Адам Васильевич аата бүтүн республика ааттаныахтаах диэн сылтан бу кини аатынан Нөмүгүгэ духовнай-культурнай центр тутулларыгар биһи эһиил саҥа кулууп проектатарга бюджекка харчы уураммыт эһиил үлэ ыытаарыкпыт. Онно бэйэтигэр истиини оҥоробут, онно бу үрдүкү халантаҕыттан эмиэ этии киллэрэбит. Ол курдук Адам Васильевич 130 сааһын көрсө бу Нөмүгү нэһилиэгэр төрөөбүт сиригэр хаҥ кулууп тутулларыгар оттон бу биһиги общественнай строительство уонна үлэлиэхпит диэммит этэбит. Онон махтал тылбын этиэм этэ бу биһиги улууспут салалтатыгар Олег Валерьевичка, Фекла Романовнаҕа бу управление культура үлэһиттэригэр, барыгытыгар бу Саха театрын коллективыгар, Анна Ивановна Кузьмина диэн биһи чулуу эмиэ киһилээхпит, кини манна Саха театрыгар опыттаах специалист, уонна Саха театрын эбээтинэн билэбит. Онон биһи киэн туттабыт нөмүгүлэр. Оннуттан барыта этэҥҥэ буоллун, бары дьоллоох буолуоххайын, баһы буолун. За вклад в развитие культуры немегинского наследия, активное участие в юбилейных мероприятиях, посвященных 125-летию со дня рождения народного композитора Адама Васильевича Скрябина, почетной грамотой главы муниципального образования Немегинский наслед наградить Гаврилеву Миру Семеновну, депутата Наследного совета муниципального образования Немедюнский наслед, самодеятельного артиста Немедюнского народного театра имени Спартака Федотова. Почетной грамотной главы награждается Борисов Геннадий Тимофеевич, индивидуальный предприниматель, самодеятельный артист Немигунского народного театра имени Спартака Федотова. Уонна түгэнинэн туһанаммын хайдах даҕаны уруйдаппатахпына айхалпалаппына табыллыбат диэн, онон Нөмүгү нэһилиэгин народнай театр артыыстарыгар Уруй! Айхал! Уруй! Айхал! Уруй! Айхал! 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 Махтал!